Lumbajong VDC Chairman kimi John Hanse aphan Lumbajong Youth Team atum pen karcho dam. Langtuk Harne Chomkan aphan kachesik kachedang. Machine pen sangti kiphur kanghu atum aphan ingnam raikom asaikhi atum kekhangdun. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Diphu FBI restaurant along pini adap porphai sirkep ra chitim apor malom Lumbajong VDC Chairman kimi aphan Lumbajong Youth Team atum pen karcho dam. Kedamtang arni pen Lumbajong kedo barim aphansi VDC Chairman pinangji pu Lumbajong Youth Team atum pen kehang ateng Lumbajong kedo barim John Hanse aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung atum pen VDC Chairman kipipon thek apot Lumbajong Youth Team atum pen kachoro pajir. Alangliphan pini Diphu FBI restaurant along Lumbajong Youth Team atum pen VDC Chairman John Hanse aphan karcho asai dengpon. Anparta Lumbajong angkang kapachingthur asai keklem kedam rapetji aphan Lumbajong Youth Team atum aphan lamchak pidun. Karcho dam along Lumbajong Youth Team ameiphu Elwin Timung, kongchunbang Harsing Hanse, dihin rimbang Enjoy Tisso, lamjai sarpo Biren Phangcho, Sonjip Phangcho lapen penang an klembangphu atum chetongdun. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Rongsali polling station angkang kedo Lokhijan Bajongkro arong along pini arni anta kachingthur atomon keledamdedet aphuthak Bajongkro arong arat atum keduk kesung alamthe pherangke angno kapachinidun. BJP sorkar nangkachari pen Bajongkro arong along nonpu anta hemso kejun alang Orunodoi lapen job card heihui akaprek arong atum aphan kipi arjudun. Sitame Bajongkro arat atum ke thekdun longle pusi Bajongkro arong arat atum ningri patikrim pen nangchethandun. Lasi prapjin pen kesungdet arong arat aphan sorkar pen kerap kapajir lapen kachingthur asai amo anta kepiji aphan Rongsali polling station kaparlo Bajongkro arong arat atum pen kachiningri pado. Oh, neli nangtumphan kachopha alamthe ke lapu helo. Athe dak nelitum Bajongkro arong thang ason ta chetheklongle ongsi nangtumphan kachopha alamthe lahelo. Mane thang ason chetheklongle mane hemso tangho. Oh. Orunodoi laho pu nanglitum kelongji vek ahormu longledet pu ajatlo ma? Oh, athe nelitum dak Bajongkro ke. Non amat ke Orunodoi pu ta ave. Oh, oh. Job card pu ta long-un-e. Lapen hemso ta long-un-e la. Lapen tovar ta ave. Ito adim abang ke. Akor current an avelo. Current an avelo. Chetheklong. Kejun alang ke, kejun alang ta avelo. Kejun alang amesen ta avelo di. Mesen ta avelo. Ante nanglitum arong don an dolo ladak? Nelitum arong Bajongkro arong det abang ke don 17 do. Don 17 do di. Sitame don 17 angbong pen ta idon ta lapuson hemso kelongdun do. Longle. Longle lang. Longle lang. Longle lang. Nangtum polling enlo? Itum polling ke dak Rangsali jo. Te la non hu. Ke lapulo ho. Ladak chinine masi kechephalo. Chetongpetsi non iboi abang ke itum aphan kelangji abangphu ke. Nelitum local MAC Richard Tokbi lo. Lasi nelitum abang ke kadokave abang ta laphansi vote ke chopidunlo. Tame nanglangledetlo jo. Nanglangledet. Election aphrang dak vang ma? Dak ke vangve ho. La alangli ke vangve. MAC abang ke vangve. Seta lapu le he jo. Hala Rangsali Nelson Sem pu hedi. Sem Kro. Lapu te nanghanglo nelitum pini a list kethondamlo. Hemso list kethondamlo. Hemso list thondamlo. Seta jo. Oh, job card a list kopima kenangji nelitum thondamlo ti. Sitame thangta alam ave. Hemso list kethondam ke komantu lo? Arjuding-olo. Chek ningkan isi ni. Ningkan isi ke dolo di. Ningkan isi. Ningkan isi ke dolo. Sitame nangle-ik-edetlo. Nangle-ik-edetlo. Job card ta nangle-ik-edetlo. Job card ta nanglele. Ante kopilo chiningriji ke? Neli chiningriji alam abang ke lapulo, alanglitum ta dak amena polling angbong si kapuri li pute alangtum ta nangchematha nangji ma pulo. Athe nelitum ke lahai chininelo. Netum ke MAC aphan netum ning chethelo. Chethelo. MAC aphan netum ke vote chopidunlo. Pilo. Ta netum Bajong Kro. Meeting along do-an abang ke. Meeting along tin tame netum ke lang avesta abang netum ke chohangdunlo. Netum aphan kechopha mate choningri alam ke lapu helo jo. Nelitum adim ladak laso ICDS ahem kekim abang nangpatangtedet lasi. Hala kepatang mate ladak a contract che-en atum aphan nangkeklem abangphu aphan choningriji alam aputhak si nangtum aphan nangkehang. Ante labangso ICDS ke contractor keklemvek abangphu amen nangli chini ma? Chini. Komat iklo ante? Dak Rangsali hala Sikari Terang. Sikari Terang. Alangli si nangkeklem ke ketheklo. Ningkan an lote labangso ahem nangkeklem ke? Ningkan hini ne dolo. Ningkan hini ne dolo di. Oh, labangso ahem ke. Ante nangkeklem cheng ho nangliphan kopine nang-arju chek do ma la rong asar aphan? Oh, nang-arju ke nang-arju, mane vanglo. ICDS kekim ko, lasi adim ko daklo. Alam abang nangthan he. Sa adim ta jong meme thai, pada ma bagan puri, bagan puri nangne, nangthan he. Nangkarju long ke ladak asap uve ta dak si pek rong lo. Pek rong lo di. Ke pining pen an ke? Pining pen an ke ningkan thom ta kele thulo. Ningkan kethom ta kele thulo di. Tangte ladak laso ICDS ahormu pini nangle ma kecho kejun ahormu phule phukok? ICDS pen kecho ahormu nangle, osomar aphan nangron ron la sang dali, ahut pen dali dodo. Lapen phule thepo isi lo nangle. Te labangso ahormu ke konatsi bilo? Phule thepo abang non neli hem si do, la anve lang nangle. Pen suki isi do nangpale. Non lom ke lo. Non lom abang ave. Kevang ave arni ding. Arni ding olo. Tangte nanglitum thekdun long ma la alangli inutvet tong labangso akam keklem ma mate ari sangho do? Chinidunde neli ke la pute, muthe nangkeklemvek abang ladak. Cement pen ne kevan, ita pen ne kevan ke la ko Terang sangho he. Terang sangho. Lasi van van. Nangchingki ta nangliphan si nangchingkilo di, Sikari si. Oh, kalang lo. Ita nangthokpo lang antha de ko pu nangthan tekangkang. Neli ke la anve lo ke chinidun ke. Hemso pu ta chetheklongle lapen ako tovar pu ta chetheklongle, nelitum dak bagan rai do prong tame nelitum ke alangli Richard sir aphan si ning chethepiklo kaike sitame nelitum ahi kaprek ke mathadunde sitame alangli ke nangpilo mene sitame dak ke nangleledet lasi nelitum ke jo nelitum ke kemanghu prong asonsi dolo, non nanglitum ko-ansi nangtum nangkerap thekji ma pusi nangtum aphan nangchoningri neli ke lam ta than thekthe nanglitum angno la ansi neli lam ke ington ikok. Alam kelong ave bok kata Congress ta ave. Hem te longdunlo, hem ta longdunlo, ako hemso ta longlo pulote, lang cholo chetheklong ke, nelitum chetheklong lang, chetheklongle lang mate na Singna rong pu na ne pulote dolo sitame dak Bajong Kro rong abang ke nelitum ke chetheklongle lang. Lasi prapjin pen nangpi asonte. Oi, prapjin pen nangpi asonte nelitum ning arongpo kadokave sitame nangchoningridun la alam ke la anvet. Nangli men chethai ma? Neli men ke Mina Rongpharpi. Kursing Timung, Bikram Hanse, Chesterfield Kro, Samson Teron, Baliram Kro, Nabakanta Kathar atum kedamtang APHLC pen kachesong ajai mek kedeng ahut raikom asai ke atum nep ingnang ponsi hem kangsam veng-etlo. Bonta There niphai 13 arni puthot Hamren District Jail along pen pajok pontanglo. Therepo niphai 13 arni alanglitum jail pen jokdet aphi pharo pharo arat chingrumsi alanglitum aphan kedengdun ajai mek pamanpo. Hamren District Jail pen Hamren Hithi Kimi along an armu chejeng padoponsi malomso mei padopon. Non ephrang keklem kedam ponthu pen kengkam kachejor ponthuji aphuthak Bikram Hanse lapen Jones Ingti Kathar atum aning aklong alamthe pherangke atum angno jaipo. Aphan lapen inglong arat atum aphan an lapen la along Ohomia atum anta ilitum aphan nangkachedondun atum aphan an ba akhei kaprek sita nangchedondunlo pulo tangte, lake neli kachoningri kangtung ke lapu helo, ba ning kapethe kangtung ke lahelo, je ilitum phere nangnelo, ilitum kehang anatthu monit atum nangchingrumdun ong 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 onglo. Ilitum pulo chingrumpet nangji pulo, seta kedamtang an ke BJP alongsi chingrumpet titi. Lake ilitum vote kipi pensi ilitum BJP along chingrumpet pu ke klangdaklo. Lapen halabangso akachingrumpet abangke BJP along kachirumpet abangke thangta ale avedetlo. Si kachingrumpet aling kali. Amonit atum kopilo, asong atum kosonlo kemang, lapen koson a-ot adurlo, labangsi ilitum kelang nangji. Non nelitum APHLC along abangke jongsi nangchingrumdunpetlo pulo tangte, lake ilitum autonomous state ta vanvek unpo. Athema non heta itum arjulonglo. Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam, ilitum aphan ke ningkan 53 anta autonomous state nangpipedetlo ke, nangpi nangji ke ilitum aphan Karbi lapen NC Hills aphan. Seta ilitum aphan nangpipedetsi non Tripura aphansi kipiji pu kepudam. Nelitum kaphere dak do, labang en pini neli pujirjedetpo. Seta kaphere do, Tripura pulo pulote labangso la 244A ta haladak kapangdukvok akamsi keklemji aphansi la kethai. Hadak pangduk tekangvokpo, anke ladaksi ilitum along ako vanthupo. Lasonsi latum kamatha. Lake ilitum chechak nangnelo. Lapen Tripura asor ta labangso alam abangke chinilo. Lasi alanglitum ta lake dengdelo. Kapangdukvok a 244A abangke Tripura asor ta dengdelo. Aklong alam non keklemji, non pini pen kopisi keklemji, abang le itum rat. Non keklem ponji abangke lahenlo. Nelitum labangso a movement lake ilitum non amat lake chengthut a movement ta kali. Kadokave ta chinilo ilitum aphan ningkan 53 tanglo labangso Article 244A ka-implement ponpe. Lasi labangso along abangke nelitum ington ponpelo, lapen nelitum aphan tarik 21 pen tarik 1 an labangso rally along nelitum aphan un-an ke nangkamkhedunji aphan bor-i ponlo. BJP atum abangke un-edet apotsi BJP atum Assam Police aphan chohayar pensi Assam Police atum aphansi utilize ponlo je nelitum aphan rally nangpanghodunji aphan. Seta rat atum thurpak pen labangso rally nangington un-edetlo, lapen ladak Socheng along thedung a-rally do pensi memorandum pajir ponlo, lapen nelitum bang throk aphan abangke phatek along sabi nangbeng ponlo, nelitum aphan ni 14 nelitum aphan dak nangpi ponlo. Lasi labangso phatek nangkepi pon nelitum aphan nangkapaphere labangso Hills Tribe atum ha 53 years kaphere ason non anta phere bom lang bon pusi alangtum chamatha. Seta pini ke ilitum phererelo. Nelitum chechak dorlo, enough is enough. Now we are going to stand together, all the Hills Tribe, to fight to implement la Articles 244A labangso abangsi itum keklem ponpo. Lasi kaprek kaprek a regional party punoi, a national party punoi, autonomous state kenangji arat an ke a platform kemenei non ketheklong lahenlo, APHLC along henlo. Labangso a party ilitum rat aphan kachongthui theklonglelang. Lapen labangso party pen non amat aron pen kachesong asai pensi ilitum dambom lahenlo. Lalo. Thireng vangreng pinchong pinthi tekang Karbi ajutang aron ateng pen non kevangji There niphai 24 pen niphai 28 arni Dongmukak Tekke Rongpi arong amekar Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Arnam arni keplangtang atum aphan Langtuk Harne Chomkan aphan kachesik kachedang pon abirta nangle. Langtuk Harne Chomkan rup kehum arni There niphai 24, niphai 25 arni Kanso Padu, niphai 26 arni Langtuk Harne Chomkan arni, niphai 27 arni Kanpi adap lapen kejutsi arni niphai 28 arni adap thekup karkop pusi kachophalo along pen pachinipo. Teron ahem kesik kedang lake Langtuk Harne achomangkan kesik ponbomlo, kesik tangkaikai lo. Ketanglo. Tangkaikai mane pini nini bak ante ketanglo. Si ladak angdeng anghoi kethanji abangke neli Therepo, komantu pensi chengpo nipo, lapen ni Therepo achiklo tarik 24 lake rup kehumlo. Tarik 24 rup humdetlo pulote ajo kanso kanphitpo. Puthot ako Therepo achiklo 25 arni abangke Kanso Padu pu dokoklo. So Kanso Padu arni abangke sarpimar atum theng adon tin pen theng kevansi hala kekan avaikang along sangpher tokpo. Therepo achiklo 26 lake Langtuk Harne along kekanpo. Halaso ahut abangke chomphang tengdun klengsarpo. Rongber Rongthak ser man peng kevanji atum anta tarik 26 si van-ikpo. Lake baji 11 nangpale-et nangpo, kevan nangji atum anta. Anke Langtuk along kanpo, Langtuk along mate la Long-e along Hongwat abi ta hadak thupo. Puthot hadak Hongwat abi thu tang-etlo pulote, puthot hadak pen jirlo apor pen rong nangtongpo, dak Tirikam hem an rong nangtongpo, Jamle thon nangpartingpo, dak ser sompo. Tarik 27 Therepo chiklo lake arong athon anilo, kanpi adap puta pulo. Laso arni abangke arong thonpo, dak arni kangsam Hongwat abi thupo, holo anta lo-etpo, buthung bukak, longhong anta daksi lodunpo, laso arni ke arong kethonlo. Ke Therepo chiklo 28 ke lake ong nihu chingkilo, thikup karkoklo. Lasi dak nelitum Sar Lumsing Teron ahem EM hoi pen kachiningri ke, Teron hem hoi pen kachiningridun. Kadokave arat aphanta arong alon nangpidunji aphan, Rongber Rongthak, sarpo sarhang, kepai phul nepo phurun riso do anta kevangji aphansi Teron hem ahin pen chiningrilo. Kardom. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Karbi akhei atum jutang jubat chanpik. Laso angbong chomkan mate karhi karji ajutang sitame Karbi akhei angbong isi thetan kenangsot do. Vang-iknon, vang-iknon Langtuk Harni Chomkan along. Labangso Langtuk Harni Chomkan non nangkeleji There niphai 24 pen pangchengsi There niphai 27 arni an paman ponpo. Kachopha pon atum lake ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Sar Lunsing Teron lapen adon rap ahin pen bangso jutang kangthur ponji along nangchetongdun pen alirok cham lapen ahirjume nangkepidunji aphan choparjupon lapen choningripon. Adim lake Teke Rongpi arong Dongmukak. Lasi kadokave ta chetongdunlonang, cherap chetodunlonang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihina mophit puthot birta along vangthu-iklo. Western Range Phonglokpet raikom atum machine pen sangti kiphur kanghu atum aphan kekhangdun. Kedamtang There niphai 1 arni Chief Conservator of Forest pen kapangdakpon kor mate machine pen sangti kiphur aron abang ington nangji pu notice pi-et aphi ta kangtontedet ajok Western Range Phonglokpet Bokolia atum machine pen kiphur kanghu asangti truck khangdunlap. Halapu Bokolia along kedo Saint Mohardar Welfare Society ameiphu Bimol Teron pen laso aputhak kachoro pajirpon. Sitame isi kamanghumeme alam abangke ingnam raikom asai ke atum kacheparedeng tang ahormu ingnam raikom asai hem along ponpesi Saint Mohardar Welfare Society atum parking along truck kebitikang lap aputhak Saint Mohardar Welfare Society ameiphu Bimol Teron pen ingnam raikom asai ke atum aphan lamthe karju pado. ফৰেষ্টৰ। ফৰেষ্টত? অ। চালান আছে নে নাই? চালান আছে, চালান সিহঁতৰ হাতত ৰাখি দিছে। তাৰপিছত লোড ক'ত কৰিছে? লোড চামাগুৰি। চামাগুৰি। কি দি লোড কৰিছে? কালি টিকেট কৰিছে। কিহৰ কাৰণে এইটো ফৰেষ্ট কেইটা ৰখিছে? কি জানে, machine load, machine উঠাব নেকি? মেচিন লোড কৰিছে নেকি? এতিয়া না, সব গাড়ীতো মেচিন লোড কৰা নাই। কালি গাড়ী আছে, তেতিয়া আজি গাড়ী আছে। নাই, এইটো এতিয়া আপোনাৰ গাড়ীটো মেচিন না মেচিন পৰা? মেচিন পৰা উঠাইছে না লেবাৰ? আমাৰতো Penang adim ke kangpu pon dolang mate thapon bom dolang. Lasi halatum aphan nanglitum ahin pen pisi pupo mate pisi pachini ponpo? Nelitum ahin pen ke lasonsi nelitum puponji pulo, je nelitum moholdar atum aphan sitame nelitum dak Welfare Society hoi pen kachiningri ponji ke lalo. Je ilitum next generation, ilitum future along pusitame sangti heihui ke ilitum kadokave ta kenangsot lapen abat ta non ason thakthak machine pen le phurbom pulo tangte sangti ta ki-ik dopo, environment heihui sitame akeheno nangdopo. Lapen hala kora kanglem lapen sonsuri lo dak akeheno environment nang-iklangji. La amatsi nelitum abangke halatum aphan pusitame je alangtum labangso machine pen ingtonkok ra, nangchedondun ra labangso manual collection pen kekuriji aphansi nelitum choningrilo lapen department atum aphan sitame alangtum amethang asai hala standing order ateng kecheklem ponji aphansi nelitum choningri ponlo. Tebon sitame nelitum manghumeme. Te alangtum asai kecheklemlo pulo tangte alangtum amethang asai hem alongsi cheponsi lahai agari hadaksi bidam nangji apotlo. Sitame dak nelitum a-office along dak masapso parking adim dochom dak nangthonlap, lasi nelitum ta kemanghulo labang. Tangte la nanglitum pi pu ingtunglo, nanglitum la office atum lo, nanglitum along nang agari nangbilap. Lake nelitum pudam abangke jasemet pet ke alangtum asai cheklemlo pulo tangte cheklem pame asonte nelitum ansose akechoro ponji. Athema alangtum dak nelitum a-office along pen ke, alangtum along pen related ke avelo, alangtum ke kenep bek agari pulo tangte, la heihui ke alangtum isi allegation kelong pensi keneplo, lasi alangtum methang asai along, ahem alongsi cheponsi, alangtum aron ateng pen, as per norms alangtum ingsai ponji aphansi klem nangpo apotlo. Si non ladak bik prong pulo tangte, nelitum ta isi kamatha prekjeklo, mane kopisi keklempo dak nangbi prong pen. Lalo lasi alanglitum pen sitame nelitum kechingkiji kechethanji aphan pu sitame non nelitum. Diphu Matipung Rongchingrum Dhorom Sing Ronghang arong amekar Karlitang Babu Ingti lapen Sangpi Basapi Rongpharpi asopo akleng Joysing Ingti mate Rajesh arta ningkan 35 kangdat kedam pen hem nangcheleledet. Kedamtang There niphai 12 Bhomkuru arni kangdat damji aphan hem pen kebar aphi pini arni anta hem cheleledet. Laso ajok asarpi lapen adon arap atum manghu pronglo. Joysing Ingti a-ok apran meparpe sitame asarpi lapen apiso aso kachelanaji aphan chongdat chotelo bomlo. Bonta pini pen nithom plengdet aphi ta hem cheleledet. Lasi theklong abang aling sitame 9954872412 a-number along kapachiniji aphan solangdo Karbi Anglong arat aphan Joysing Ingti asarpi Basapi Rongpharpi Mekri Bupru pen choningripo. Theklong ikidetlo ni. Rajesh Ingti ke Deobar arni adap penlo, 8 baji, 7-8 baji apor penlo, lason hajira damji pu ma he. Mat anung ave chevang ik-edet. Nangli abang komat iklo? Neli ke apai iklo. Apai iklo. Rajesh apai iklo. Bo aputhak ke neli ke soso aphan ke Deobar arni pen pini an ke nithom lo po, lasi soso nangripi ik thekji ma pu nanglitum aphan, lasi nangkachiningri iklo. Aphrang pen ta lapuson hem pen kebar jui lapuson do ik ma? Hem pen aphrang pen ta kebar ke do sitame ahem chi-irire. Ijo hajira ke dundun he sita non ason ahem chi-irire. Ahem nangchelevek nai, vangvekji. Soso ke. Arong abang kona ini? Arong ke Rongchingrum lo, Dhorom Sing Ronghang arong. Kepenelo lason he. Keso abemar abang dokok lason ahut pen he. Murgi bemar pusi bang alam ke pulo. Arleng alam ke son krepdet. Krep akeso dokok, ama manghu, kemanghu mangram dokok ajar lo. Lasi anta hodai mat ke kali he, ahut pen he. Ahut pen. Son dokok. Hodai mat ke kali lasi. Laso nanglitum along lasi nangchiningrilo. Nanglitum nangripi thekji ma pusi nanglitum aphan nangkechohang. Te laso kangpude abangphu along phone do ma ave? Ave. Phone ave. Phone ke hini do he, ta bang apisai cheponla. Hini ta ma soso ke arideng ajat ta ave hat, ari khali lo. Te ladak pen hem pen kebar ahut pilo nangpu kang ke? Ajat ta pupe pudam joi ajat. Adap tang kebar ma? Adap kedam ke son lo. Adap si damlo he, nepei ke nang han jor abang po han chojor ro, ne bang hajira dampo pu la anchot kepu ka. Ajat ta pu kang ke. Nangtum patumi patumi dik pen pupu don rap lapen jirpi jirpo along khobor et la he? Sob chekhobor ik laplo. Sita. Porijar ko-an ma kedo ta chekhobor laplo, ave lele pu ajat. Nahok ta thek abang theklongledet. Theklongle ave pu ajat. Atum aphan lasi nangkechiningrilo. nangkechohanglo, nangkecharjulo neri pitha nahok pen tame. Nanglitum along, lasi nanglitum akengri kevanglo. Nangchoningrilo lasi non abangke neri pitha pujalo. Pen damji pen vangdetlo mati. Laban neli Saidu asopo aklengsi lo. Lasi non nelitum kachiningri abang la theklong abang kali. Sitame hala non neli number pidun do, laso number along phone nanglo pen. Lasi kachiningri kangtung. Rat dam hat. Nahok alang, nahok ajirpo along tong do ne, mate kedam thabaret ne, mo hak atum inut banghini atum jongsi theklong pulote. Laso number ha photo ta dak pilo, laso ateng. Mane jongsi theklong ta kanghon kajinso pen. Mane phone nanglo asonte puyat abang. Anam. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.